Ayo gimana? Enakeun eta enakeun? Mantap lah ini mantap. Ayah tuh tadi emang butuh tidur ya. Guys, ketemu lagi dengan Namira Rajik channel. Hari ini aku mau kok pinus tilu guys sama saudara Di Pangalengan. Di Pangalengan sama saudara-saudara aku tuh banyak sama bibi-bibi sama semuanya lah pokoknya. Lihat tuh. Kemarin kita habis lebaran. Kita jalan-jalan lebaran ini. Lihat tuh. Kembaliannya ada. Banyak kan. Udah nyampe di pinus tilu. Tempat campingnya enak. Jadi kita tuh mau camping di Pinus Tilu guys, di daerah Pangalengan. Kita camping tuh bareng-bareng keluarga-keluarga Garut. Tuh, ayah. Aduh. Tuh, lihat ayah bawa bareng-bareng banyak banget. Ini Dede Nazira. Bah, sayang, Dede mau camping. Halo Nay. Nay sudah siap mau camping? Udah? Ibu bawa gantungannya juga. Iya. Nara udah siap mau camping kita? Siap. Yeay, kita mau camping. Aku mau tidur di mobil. Hah? Tidur di mobil? Kita kan mau camping bukan mau tidur di mobil. Yeay. Abang Wan mau camping? Dulu sambil bawa Sama Dino, sama Dino. Ini bawa Oke. gantungannya. Ke bawah sama Miki. Yuk, kemana? Tempatnya luas. Tempatnya luas. Luas adem gitu. Oh iya, di depannya ada itu nggak ada danau ya? Ada sungai ya? Jadi di depan tempat campingnya bakal ada danau gitu. Bakal ada sungai, sungai Ada rafting mengalir. juga kalau nggak salah. Bisa rafting kita ya? Halo, Dede Ica. Camping nih? Iya. Camping di Pangalengan bersama keluarga besar Hendros. Masya Allah, alhamdulillah. Dede mau camping? Pertama kali Dede camping ya? Iya. Hei, mana senyumnya? Tak tak tak. Ayo Assalamualaikum. masuk guys, aku udah di tendanya nih, ayo kita review. Kita review kamarnya ya. Ya yuk. Coba ada Camping apa dong. aja? Ini Tendanya. ada kamarnya saudaraku sama kakakku. Jadi di sini ada 2 kamar gitu ya? Iya alias Di satu Radit. tenda ada 2 kamar guys. Terus ini papa aku. Ini 2 aku. orang, ini 2 orang kapasitasnya ya. Ada apa aja teh? 6? Banyak. Ada bantal 2, ada sleeping bag 2, ada kasur 2. Ada lampu gitu. Oh, lampu lucu banget. tidur. Ada buat chargeran, buat ngecas. Terus ada ini. Ada colokannya guys. Ada meja buat makan nih guys. Sama di sini. Sama Kita ada kalau dibuka tuh bisa sambil lihat makan-makan, sungainya. tapi nanti Mana? aku mau panggang Oh, meja. sama saudara aku yang di situ ya guys. Iya. Aku mau main dulu. Guys, lihat nih Namir Razik. Pemandangannya sih indah banget guys, apalagi kalau malam. Ya Allah ayah, kita ayah mandi guys, mandi di sungai. Wah, itu ayah Rifki lagi mandi di sungai. Ampun, ya Allah. Ya Allah. Ayah ngapain? Ampun. Ayah pada mau berenang nggak? Buka dulu jaketnya. Rok, jaket, rok. Kerudungnya ganti sama yang coklat aja. Nah, karena mau berenang juga. Tahu harus izin mama dulu. Gantiin ini buka kerudung. Ini nih. Kerudungnya ganti, roknya buka. Iya. Seger nggak? Seger nggak? Ayah nggak boleh melewati itu ya. Airnya deras. Nggak boleh ke sana ayahnya. Nah, gitu ya. Kayaknya itu lebih mehong ya. Ayah, lebih mehong kayaknya. Tuh guys, kita bisa naik itu juga tuh main itu. Itu namanya apa ya? Rafting. 200.000 per orang tapi guys harganya. Tuh, Ramira, Razik masih seru main di situ guys. Lihat pemandangannya. Kita dikelilingi pohon-pohon ya guys. Indahnya. Namira. Tuh Namira sama Razik tuh guys. Ini namanya siapa? Ini namanya siapa? Randam. Alah. Ini namanya siapa ini? Ini namanya manusia. Oh manusia. Ini namanya siapa ini? Ini namanya siapa ini?
Ibu dicuekin. Ampun. Ini namanya Azal. Tuh, namanya siapa itu? Ini namanya siapa? Namanya siapa ini? Cila. Cila. Halo. Naikin. Jatuh Nazira di sini lagi digendong April. Pipinya dingin loh. Oh iya? Kedinginan. Dede Nanas, ini ibu. Dede sayang. Lagi di mana Dede? Lagi mau camping. Pegang pipi. Mana pipinya? Enggak dingin ah. Biasa aja. Wah, kita baru nyampe. Kita sekarang di sini jam berapa, Beb? Jam 2:20-30. Ini jam 2:30-an ya, guys. Tapi di sini belum dingin. Belum kerasa dingin. Nanti kita mau bakar-bakar di sini. Terus mau ngapain lagi ya? Pokoknya ikutin keseruan kita ya, guys. Tuh. Hey, Abang Omar. Halo. Udah siap camping? Siap. Ini mah camping semi camping ada kasur. Nggak apa-apa biar nggak pegel-pegel ya badannya ya. Unai senyumnya mana? Senyumnya sedikit sekali. Aduh, enak. Ini lagi main apa ini ya namanya ya? Ayunan ya? Namanya apa sih, Bun? Hemok. Oh iya. Tuh ada kakak Ara. Udah ya. Sini. Udah ya? Tuh, ada Ica. Ibu Namira berenang, guys. Namira main air sama Bambam. Hey. Bambam nyari apa? Nyari keong. Mau nyari pasir. Bambam. Hey. Tadi nggak boleh kena orang, Teh. Enggak ada orang. Bang, itu rumah mana? Lihat. Ayo kita sholat. Teteh Nam, ayo sholat yuk. Kita belum sholat. Ayo sholat dulu dong. Kalau Namira yang digituin langsung nabrak gak? Tadi nabrak batu. Waduh. Mau gua nabrak? Nabrak Kamu itu Halo guys. Kita lagi apa kan? Kita lagi camping di Pinus 3 yaitu di Pinus Tilu 4. di Pangalengan. Kalian lagi ngapain? Lagi main apa sih namanya? Ini apa namanya ya? Hamok ya. Jadi bentar lagi kita mau bakar-bakar ya? Iya. Apa yang mau dibakar? Mau grill. Apa yang mau di-grill? Ayam sama sapi. Sama daging sapi. Ayam sama sapi? Iya. Daging ayam sama daging sapi. Daging ayam sama daging sapi. Iya. Oke. Nanti kita lihat ya. Oke. Sekarang kita udah mau di sini dan kita lagi ngeri. Wow, dan pemandangannya lihat. Emang banget ya Kara ya? Jadi kita lagi apa ini sekarang Kara? Grill di Pinus Tilu. Di Pinus Tilu ya. Kita tuh sekarang tuh malam-malam lagi mau nge-grill guys. Tadi lampunya sempat mati lagi di toilet. Iya ya, Kara gimana? Lagi mandi gitu? Enggak, lagi di toilet, lagi buang air, tiba-tiba mati lampu. Oh gitu. Kirain ada yang ngisengin gitu ya? Ya kirain teh tadi saya ngisengin mati nyalain lampu, ternyata emang dari sananya. Iya, rusak ya. Nih guys, kita grill daging ayam dan daging sapi. Ayam mau grill. Mantap. Saya ambil daging satu buat. Yang kompor ya dari sananya. Oh, mantapnya. Dapat kompor dari sananya. Bukan dari internet bawa penyakit. Tuh guys, enaknya guys.
Kenapa disebut pinus dulu? Karena kita ada di bawah pohon pinus. Ambilin nasi. Apa ya? Ambilin nasi. Ambil nasi, nanti dibawa ke sini kalau nasinya. Tuh, Nasi lagi bantu ayah buat ngegrill. Tuh guys, semuanya lagi pada sibuk ngegrill. Kok ada Dede Nazira? Dede Nazira lagi digendong sama ibu. Sayang, hey. Ding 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 tak ding ding. Ding ding tak ding ding. Dan pemandangan di depan tenda kita ini sungai. Jadi di sini tuh banyak guys, ada tempat campingnya tuh ada pinus tilu, sini juga ada sorat cai. Di sebelah sana masih ada lagi. Jadi banyak pilihan di sini guys ya, tempat campingnya dengan berbagai macam harga. Kita dapat harga 1.100.000 guys dengan fasilitas yang kayak gini nih. Macam lagi apa Bang Ajak? Lagi mau ngegrill. Mau grill apa itu? Ngegrill daging ayam sama daging sapi. Mantapnya. Aku nggak duduk. Duduk dong. Duduk sini. Kayak di Korea gitu. Korea bagian utara. Korean food ini. Ini namanya Korean food ya. Apa ini? Oh, nanti ambilin nasi ya. Ya. Nanti nasinya dibawa ke sini kok. Ada siapa? Masih ada tuh. Sendal ayam bu. Saya sendal ayam. Nasi mentah ini. Udah iya, makanya belum. Lihat ini kostum Aki. Bawahnya pakai sarung. Jaketnya super besar. Dan pakai apa ini? Apa ini kupluk? Kupluk apa peci? Kupluk. Kupluk tapi kayak orang kutub utara ini kayak kutub utara apa kutub selatan? Tuh nih. Ini guys penampakannya. Kalau camping tuh serunya kayak gini guys. Jadi kita punya waktu bersama keluarga, menghabiskan waktu bersama keluarga dengan menyenangkan. Kalian udah pernah camping belum guys? Seru guys camping, nggak semenyeramkan yang kita bayangkan. Karena di sini campingnya banyak fasilitasnya, ada toilet, ada toilet, ada musola, di dalam tendanya ada kasur, ada sleeping bag, ada bantalnya, pokoknya lengkap guys. Apalagi pemandangan alam kayak gini, jadi healing, Dede ya, jadi happy deh. Beli 10.000 ya Pak. Ya sabar. Bu, berapa harganya? Sosisnya 5.000, dagingnya satunya itu 1.000. 1.000 sekecil itu. Kecil sekali. Daging Mahal. ayam tuh. Nah, ini matang banget pas. Ini di Arab ini baru. Tadi kamu ngapain? Ini kata kamu tadi. Kenapa nak? Kenapa? Dagingnya? Tadi kan ngomong pakai terus kena aku. Mau jatuh langsung kena tangan panas. Yang butuh sumpit, yang butuh. Nah, lihat sini. Nak. Lihat ibu dong. Lihat ibu dulu. Dari orang Jepang. Kayak orang Jepang. Korean food, ini Korean food. Rejat. Rejat ya. Kumaha sana dong. Mantap. Mantap. Bukan lihat kan emang begitu Aki. Aki karena giginya udah habis jadi nggak bisa makan yang alot-alot guys. Kasiannya. Nggak sabar ya Ki. Mana dagingnya? Enam. Ya, susah matangnya lama. Bu, ini Bu. Ya ya.
Jadi itu aku lagi bakar-bakarin malam ini. Apa bener kamu sambil ngupil, Ngupil. Ya udahlah. Guys, jadi begini. Aku tuh lagi nge-grill. Tapi kompornya terlalu kecil. Jadinya kita nggak bisa masak yang benar. Guys, aku kebelet. Halo. Mbak, bilangin ya nanti kalau dagingnya udah sampai. Akhirnya bisa makan. So, yang pertama daging matang. Daging sapi ya. Tadi kayak matang, kayak gitu. Panas ya. Tunggu aku mau di sini wah. Halo guys. Ini Dede Nazira udah bangun ya. Sekarang udah jam 5:30 pagi. Dede Naziranya udah bangun. Iya. Udah bangun Dede. Seleha. Enak bobonya ya? Nyaman ya? Nyenyak bobonya. Bobonya nyenyak Dede. Sayang. Bobonya nyenyak. Alhamdulillah ya Allah. Dede bisa bobo nyenyak. Aduh masih nguap. Masih ngantuk Dede iya. Dingin gak Dek? Dingin. Kalau di tenda sih nggak terlalu dingin guys. Tapi kalau di luar dingin banget. Dingin banget kalau di luar guys. Udah pagi. Namira. Udah pagi di sini. Jam berapa nak? Jam 6 ya? Hah? Udah jam 6. Guys, sekarang udah pagi, jam 6 pagi. Sekarang aku mau ke ayun-ayun. Main ayunan. Udara pagi lebih dingin banget guys. Nih. Dede, panas anak solihah. Oh iya Pak. Ternyata udara pagi tuh lebih dingin guys daripada malam. Dede nanas, anak solihah, anak sehat walafiat. Kamu kuatan keluar. Dinginnya. Ibu, nanas diibun sama ibu biar sehat, biar terbiasa pagi-pagi keluar, jadi kuat badannya ya. Kuat, sehat, walafiat. Dede nanas sehat walafiat. Dang ding ding dang ding dang ding ding dang ding Ini bersama Nazira. Jadi aku siang mau rafting bareng. Ada Fa. Barang semuanya dong. Barang semuanya katanya Rasik mau rafting guys. Beneran serius nak? Nggak tahu sih. Cius. Belum tahu. Kan udah didaftarin. Gimana mau bersemangat? Enggak Mau ikut rafting bersemangat gak? Enggak sih. Cuman biar seru aja. Berarti bersemangat. Ya maksudnya biar orang lain seru. Biar makin seru gitu. Nanti kan kalau ininya kenangannya tuh nanti keinget sampai tua. Ya Naya. Nanti keinget gitu. Oh, Razik pernah main di sini sama saudara-saudaranya guys. Gitu ya guys ya. Oh, Dede Nanas belum bisa. Dede Nazira belum bisa main rafting. Sama ibu dulu ya. Sama ibu dulu. Halo guys. Ini namanya siapa? Lagi naik ayun-ayunan. Abang-abang lagi naik ayun-ayunan. Gini. Iya, jangan lupa apa? Pelan-pelan abang-abangnya. Jadinya boboan. Bobang tuh biar kayak kakak. Tuh, nih kayak kangkang tuh. Tuh, kayak Razik. Ini dingin, ini Bukan dingin. basah dingin, Tuh, abang bukan basah, mau. dingin. Guys, lihat ada asap. Woi, Bapak. Kamera. Mana? Gini nih, gini. Gitu. Bukan ditiup gini. Iya. Pakai jigong. Pakai jigong. Dalam. Bukan ditiup sih, Nak. Hei. Lagi main hammock. Guys, aku lagi di hammock. Seru banget guys pas ini. Nanti aku siang mau rafting. Tapi belum tahu jadi atau enggak. Jadi dong. Tahu. Nah, Nanti kita mau sarapan dulu.
Kayaknya udah sarapan duluan guys. Padahal kita mau dikasih sarapan. Hei, kita lagi sarapan guys. Udah sarapan sama apa nak? Pakai telur tuh. Nasi goreng. Nasi goreng, bihun sama Telur. lada sama telur. Nah, ini menu sarapan kita guys. Ronde Nih, kedua. Dede Nana Sarapan, sama ayah. Kita lagi sarapan di pinggir sungai. Kayaknya langsung bantu sungai guys. Mau rafting? Kita mau rafting. Lihat tadi bakal muncul di sana. Wow. Sabar banget. Ada bye. Bye. Yang dewasa dulu. Tunggu yang dewasa dulu. Hati ya. Jangan lupa berdoa dulu ya. Nak, Ini belum ready. nak, jangan lupa berdoa dulu ya. Dadah. Dadah. Let's go. Aku mau nge-drive. Guys, namanya Razik mau main rafting guys, aku deg-degan. Tapi ibu nggak ikut. Dede Nanas sama ayah nggak ikut rafting. Dede di sini Pak. aja. Siapa Dede itu? di sini aja. Orang anak ayah udah ke atas. Ayah pada dari setiap ada yang manggil ayah pasti nyaut ada aja. Dede moi moi. Mandi, Dede mandi moi dulu, moi mandi. belum mandi. Jadi mai mandi. Ah, gimana tadi seru nggak? Seru banget. Seru banget, ah. Iya, di prank terus. Di pranknya gimana? Kan katanya teh lihat kamera ke atas. Ya, Ya, ternyata. kan udah lihat kamera gak ada kameranya. Oh gitu. Oh gitu dijatuhin. Katanya seru nggak? Gimana seru nggak? Terus Oh iya. Waduh, terus ke amangnya. ke omnya. Terus gimana? Sakit nggak? Seru banget sama kamu. Seru. Happy. Banget banget. Happy. Sini Seru? banget. Mandi tuh.